Today, we go torchlight matter enter the world of mango. This better tropical and sweet fruit no just only dey sweet for mouth, but e also get better better things inside am wey go fit do better things for your body and health, and go fit also change our life for better. Here na 15 things wey we go fit sabi about this good fruit. 1. E go boost your immunity. Mango get plenty vitamin C inside am wey dey fit help make our body to fit fight different sicknesses. So, if we dey chop am well, e go fit dey help our body be that. 2. E go help your skin to dey healthy. The better vitamins and antioxidants wey be better things inside mango dey fit help to comot the dirty dirty things wey dey dey inside and outside your skin, and e dey fit help make the skin no dry and to dey glow for those people wey dey rub am on top their skin. 3. E dey help food to digest. Mango get plenty fibre and enzymes inside am wey dey fit help your food to settle well for your belle if you chop am before you chop your food. 4. E go help your eyes. Mango na better source of vitamin A, wey be the vitamin wey dey dey good for your eyes if you fit dey chop am every morning. 5. E dey manage cholesterol. The fibre with vitamins and the antioxidants wey dey inside mango dey fit help to reduce the cholesterol wey dey your body, especially for your heart if you dey chop am every morning. 6. E dey balance blood pressure. Mango get plenty potassium and magnesium inside am wey dey fit balance your blood pressure if you dey chop am for afternoon. E dey fit help your heart and blood to fit flow well. 7. E dey help to lose weight. Apart from say mango na sweet fruit, e dey fit also help people wey wan lose weight because of the fibre wey dey inside am. So, if you chop am for afternoon, your belle go full and you no go feel like to chop other things wey dey fit make you to dey fat. 8. E dey make hair to grow. Mango get plenty vitamins and minerals wey go fit help your head to grow better hair if you dey grind and put am for your head like once or twice in a month. 9. E get plenty antioxidants. Mango dey fit help to protect your body from stress, and e dey fit reduce the risk of chronic diseases if you fit dey chop am well. 10. E dey help your bone. Mango get vitamin K and calcium wey go fit help your bone to dey strong. So, if you dey chop am well, na good thing you dey do your body be that. 11. E dey comot stress for body. Mango get glutamine and amino acids wey dem sabi to fit reduce the stress if you chop am for evening when you wan relax. 12. E dey comot anemia. The iron and vitamin C wey dey dey inside mango dey fit help the body if you chop or drink am with beetroot wey also be very good remedy for people wey get anemia. 13. E dey fit prevent cancer. Mango get plenty different antioxidants wey dey fit help to reduce the risk of some kind cancers if you dey chop am well. You dey fit prevent yourself from some cancers be that. 14. E go help you to concentrate. The vitamins and nutrients wey dey dey inside mango dey fit help the brain to function and focus well if you chop am for morning before your morning food. 15. E dey good for your heart. Mango dey fit help your heart because the potassium wey dey inside am dey fit balance your blood pressure. So, if you dey chop am for afternoon, e go fit dey help your heart be that. My people, na him you don hear so. Mangoes no just sweet for mouth, but dem also be gift of nature wey get better things to do inside our body. So, anytime wey you dey chop and enjoy am, dey also remember say you dey do better thing for your body be that. No forget to like, share and subscribe, so you go fit dey also sabi other things wey go fit dey do better things for your body. Till another time, enjoy your mango.